juga belum beres. Tabib. Terus, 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 terus. Kamu pelawak? Saya pelaut. Kalau kamu pelawak, pelawak yang paling gak lucu. Kenapa? Lu jangan macam-macam bilang gak lucu, lu mandi aja kagak nyampe lu. Ikan lele makan tape sule, sete aing geus tape. Lu bawa ke sana kemari, di mana itu tabib, ah? Bapak masih mending diajak jalan kaki, coba kalau diajak jalan di atas bara, Pak. Ntar Bapak bingung mana bara mana muka. Lagian saudagar jangan marah-marah begini tuh, mukanya udah lebar kayak karpet musola. Alah. Ini orang kaya, Sule, ah? Orang kaya apaan? Ini lihat dari potongan. Agar-agar dan minyak nyonyong, masa ada saudagar mulutnya monyong? Minyak nyonyong campur sekoteng. Artinya? Walaupun monyong, orang banyak yang bilang ganteng. Bilang ganteng apaan? Hidung lu aja kayak gayung, ganteng. Udah tenang, pokoknya masalah pengobatan saya udah datangkan tabib. Ya. Aneh kalau begitu bersyukur. Tabib yang mana? Orang mana? And di mana rumahnya? And kapan? And terus kemana kita nyarinya? Lu jangan ngomong-ngomong so Arab deh. Nah, ini. Hei! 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 Kampret! Hei! Sini! Weh. Kebanyakan durasinya pendek. Tapi bego. Saya lagi muter-muter dulu, oi. Udah ngomong, ini tabibnya. Ini saudagar yang kaya. Mana? Ini. Waduh, saudagar kaya mirip Oa. Mirip Oa gimana? Hei, ini tabib. Ya, saya tabing. Apa tabing? Tatapannya mirip Lulu Tobing. Ah. Bukan tatapannya mirip tabing, itu adalah tabib keturunan Pak Ibing. Udah itu, udah. Kamu. Apa? Itu yang tengah siapa namanya? Saya? Iya. Sumardi. Nama bapaknya? Bapak saya Sumardi. Itu kok terlalu mengikuti ini ya? Mengikuti apa? Siapa itu namanya itu? Ya, yang asal dari ini. Bandung. Oh, lu ngikut-ngikut Pak Ibing lu katanya. Ngikutin. Oh, ikut-ikut. Oh, Niji. Wajar saya ngikutin gaya Pak Ibing. Anak macan wajar ngikutin gaya macan. Ah. Oh, benar. Benar. Setuju. Yang tidak wajar mah anak macan ngikutin gaya monyet. Itu tidak wajar. Setuju. Berarti bagus. Anak monyet ngikutin bapak monyet ya? Ya. Lu bapaknya berarti lu bapaknya. Bapak gua. Lu ngomong mulu, coba lu di sini yang lawak gua yang di sono. Bentar dulu nih masalahnya pengobatan. Pengobatan dulu, nih skenario belum beres. Tabib. Terus, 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 terus. Kamu pelawak? Saya pelaut. Kalau kamu pelawak, pelawak yang paling gak lucu. Kenapa? Lu jangan macam-macam bilang gak lucu, lu mandi aja kagak nyampe lu. Apaan? Ini lagian harus segera digosongkan. Apaan digosongkan gua? Gua mah gak usah digosongkan, udah gosong duluan. Makanya, jadi kamu harus digosongkan malam ini ya? Gak bisa. Emang lu berani? Hah? Berani, kenapa? Ayo tewak, nges, tewak. Bentar dulu. Ayo. Apaan? Tewak, dia pakai sok, saya kemana? Ayo. Sok. Oke. Ayo. Lu apaan pakai mau goreng-goreng segala? Ah? Udah pulang-pulang tuh, besok ulangan agama tuh. Ya. Pokoknya ya lagian anak. Ayo, datang sini. Apa? Lu berani? Lu berani? Berani? Ayo ngomong. Ngomong lu. Ngomong ayo. Ayo. Ayo kalau berani. Ayo, tewak. Kampret. Lu sini lu. Gantian. Gitu barangan pakai mau digosong-gosongin. Lu yang ngelawak. Ye. Ngobatinya kapan ya skrip masih aya. Udah. Besok, Bagian besok, dia, bagian besok, dia. besok. Aduh, aing mah Gantian, skripnya gantian. masih aya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rame, rame. Belum. Buset dah. Woi. Rame. Ya elah. Woi. Ayo, tanggung Mel, tanggung. Tanggung. Oke. Ya dapat, lu dapat. Weh donat ya, weh. Kalau kita sekarang dari Arab mau pindah ke Amerika, road Iya, trip. road trip. Road trip. Apaan menurut lo? Hah? Menurut lo kerjaan yang pas pada bulan Ramadan ini apa? Apa yang lo lakuin? Wah, kalau gua kan biasanya dari background keluarga gua agamais banget ya. Agamais. Gua waktu di Arab tuh pernah yang namanya 3 hari 3 malam gua di masjid. Woi, ibadah tuh ya. Dikunciin dari luar. Lo, kalau lo. Kalau gua Mel, Iya. kalau gua saat bulan puasa gini, gua selalu berdoa buat ibu gua. Wih. Karena ibu gua kan yang udah ngelahirin gua, ngedidik gua dan ngegedein gua. Bapak lo nggak lo doain? Biarin aja doaan diri dia. Kasar nih orang. Gua dong, gua freelance di Arab, jualan kolok. Wush, Setiap orang yang beli kolok gua dijamin paling lama 1 jam udah balik lagi. beli lagi Mel. Balikin tuh kolok. Kagak enak dong kolak lo. Begini, Hah. lo tinggal di Arab, berarti lo harus bisa bahasa Arab dong. Wah, bisa. Bahasa Arab, siapa yang jago bahasa Arab? Bisa. Lah gua jago bahasa Arab. Jago. Coba. Kalau bahasa Arabnya rumput sah. Oh, itu gampang. Tinggal tambahin L doang, AL. Apa? Alang-alang. Pinter. Kalau bahasa Arabnya cowok maco bawa pedang. Gampang. Apa? Alagojo. Hebat, hebat. Kalau bahasa Arabnya cewek cantik. Ya gampang banget. Alia Rohali. Coba satu lagi. Stop, stop, stop. Ini bukan pelajaran bahasa Arab, Dek. Mikir atuh. Ganti, ganti, ganti. Bentar, bentar. Ganti, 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 ganti. Ganti. Kalau masalah bahasa Arab nih dia nenek-nenek bahasa Arabnya apa? Alpeot. Bagus, bagus. Benar, bagus. Tuh bahasa Arab yang atas. Oke. Dengerin. Lagian lu ngelawak pakai ngikut-ngikutin orang sih. Siapa Lu yang yang Lu ngikutin lu. ngikut-ngikutin tuh. Hah? Itu lihat tuh si Melki kegantengannya ngikutin gua. Gosong. Kacau nih. Begini. Kita sekarang langsung ngomong. Wes. Weh, pantun, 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 ada pantun. Hah. Makan mie anget-anget. Artinya? Waduh, gede banget. Oh, ini buat yang di rumah pengumuman mungkin ada banteng yang lewat, ada yang Ya, lihat nih. Ini makan mie anget-anget. Artinya? Pagi-pagi apa? Oh, ini dia bertiga ya. Ya, ini Saya dia sendiri. akan menggoreng di antara kalian. Ini aja belum habis dagingnya mau goreng yang lain. Lu gua di sini tugasnya nggak goreng. Ah, tapi boleh juga. Ah, ya ampun, Mas Pujiono, apa kabar? Ya, saya ngefans banget, Mas. Main sosor aja. Udah nggak tahu gue baru kena flu burung. Oh, yang Maaf, ini. maaf. Kenapa? Abis ngambil wudhu. Abis ngambil wudhu. Bukan murim. Bukan murim. Nggak apa-apa, saya setengah perempuan, setengah laki kok. Jadi setengah jadi juga. Ya sudah, kalau gitu nampaknya kalian tidak akan saya goreng. Kenapa? Gak bisa dong, masa nggak digoreng? Gua mau digoreng sama anak kecil tuh. Yeay, biarin aja itu mah anak gua, dia so tahu. Kalau yang ini mah biar saya kawinin aja. Tiga-tiganya boleh saya kawinin. Oke. Oh, ngerebutin cowok tiga. Kenapa? Saya mau ngawinin tiga-tiganya nggak boleh? Jangan Loh, dong, saya masa kan pengalaman pindah. bukan begitu penonton. Turun. Masalahnya yang junior harus ngikutin yang senior dong, ya kan? Jangan, yang satunya nggak ada yang impor. Diam kamu. Lagi pula ya dia bodoh-bodohnya orang bener. Malah buka selah, udah tahu tiga-tiganya bagus-bagus. Kalau yang lu bagus-bagus. Bagus-bagus Ya juga. udah, itu biarkan masalah yang junior senior Oke, saja ya. Kenapa? Ngapain mereka mau digoreng? Ini justru yang udah juara-juaranya ini. Oh, ini udah juara. Tapi satu mereka. Gak usah tahu dong. Ih, bukan yang digoreng lagi. Oh, maaf kalau begitu. Oh. Saya pergi dulu kalau gitu saya Oke, jadi beri malu. tepuk tangan dulu buat SOS dan Bajai. Setelah ini ada SOS dan juga Bajai, kita akan lihat siapa yang bakalan digoreng. Enggak lah ya. Bukan mereka, tapi mereka-mereka ya. Apakah Proliman setelah ini? Apakah cocok atau jurnal? Nanti dulu ya. No. Ngopi. Saksikan kami Proliman dan jangan lupa dukung Proliman dengan cara ketik api spasi pro kirim ke 6288. Api. Oke, kita tuh kalau ngeliat begini Ulfa, seperti wayang-wayang tergantung kita dimainin oleh siapa tuh nanti. gitu. Bener. Nah sekarang gua tanya sama lu ya. Ya, apa? Wayang-wayang apa yang ototnya berkawat? Oh, tokoh wayang yang ototnya berkawat? Iya. Gampang, Gatot Kaca. Ih pinter.